Assalamualaikum, Abiya. Akikah itu wajib ataupun sunat? Sunat. Ha. Tulông Abiya jelaskan dari A sampai Z. Uku panyang that ko. Assalamualaikum, Abiya. Akikah itu wajib ataupun sunat? Tulông neubri penjelasan dari A sampai Z. Ét na A, ét na Z, pat tamulai. Berarti beulengkap lah. Akikah keu aneuk agam dua boh kaméng, keu aneuk inong saboh kaméng. Meunyoe keu aneuk agam tasie saboh kaméng jeuet, hai jeuet cit. Keu aneuk inong taneuk sie dua boh kaméng jeuet, hai jeuet cit. Meunyoe nyang geuyue peuki, keu aneuk agam dua, keu aneuk inong saboh. Pakon le keu aneuk agam, pakon dit keu aneuk inong? Hai sabab geuyue peugah dari A sampai Z. Ha, ka payah tatanyong lom lah. Ha, tatanyong keudroe, tajaweueb keudroe. Ha. Karena aneuk agam nyoe leubeh rayeuk tanggong jaweueb. Ha, lizzakari mislu hadzil untsayain, tumpu wa. Man pajan tasie, geuyue sie uroe keutujoh lahé aneuk u donya. Nyan bak uroe keutujoh nyan geuyue cukôp ôk, geuyue boh nan, geuyue sie akikah. Ma hana tasie peuki bak uroe keutujoh, ha, sie uroe-uroe laén. Geusunatkan akikah nyan di ateueh soe? Di ateueh ayah. Ét uroe keutujoh. Bahkan na nyang peugah ét uroe peutreun. Meunyoe bak geutanyoe ureueng Aceh biasa peutreun 44. Nyan gohlom 44 hana jitreun, sabab keu aneuk ureueng kadang. Ha, geupeugah lé ureueng jameun nyan meunyoe teukeudi peutreun sigohlom 44 nyan hana jeuet, leumiek pai. Maleh nyoe leh kon hom nyang igoe ka jitreun-treun ka jiplueng-plueng duek. Nyan nyata ureueng awai peugah. Cuma teuh hana salah-salah that. Ha, cukôp ôk uroe keutujoh, óh lheueh nyan boh nan uroe keutujoh, óh lheueh nyan khitan uroe keutujoh, meunyoe teukeudi asie, meunyoe asie pih hana peue-peue, akikah uroe keutujoh. Meunyoe aneuk ka balek, aneuk ka 15 thon ataupun aneuk ka dewasa, nyoe akikah ateueh soe mantong geuyue? Jih gohlom geusie akikah, na jeuet ipeubuet mantong akikah nyan? Jeuet. Ateueh soe? Nyan ka ateueh droe. Meunyoe aneuk ka balek, ijak bloe kaméng keudroe, sie keudroe. Man keuneuk sie lé ayah, ai jeuet. Jeuet pih lakée idin. Adak keu aneuk droe geuh, ayah keuneuk sie akikah keu aneuk nyang ka balek, pih lakée idin. Jangankan akikah, fitrah keu ureueng nyang ka rayeuk pih lakée idin. Aneuk tanyoe umu 20 thon ka, aneuk tanyoe umu 25 thon ka. Iji ka lheueh meukawen mantong tinggai sajan ngon tanyoe, iji ka balek. Ha, nyan meunyoe teukeudi taneuk boh fitrah lé geutanyoe keu jih pih lakée idin. Jadi sabab kana keuhidupan droe. Meunyoe mantong ipajoh bu i rumoh geutanyoe, mi ipajoh meujan-jan, nyan ka ibloe keudroe, artinya hana meuikat lé jih ngon geutanyoe. Nyan ka geukira jih dewasa. Ha.